bisogna che me ferma. Deso vien. Ah, speta. Buongiorno. No, no, ora, ora. Ora, ora. Ciao. Dai. Questa da remiera, son più legere. semo mesi a sta Gando? Benone, grasie. Hey. Yes, always. Pay always attention when boat is near, relax. Ennio. Vai, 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 ciao. Ciao, ciao. Questo, sto rio qua xe el mostro sacro dee remiere. Parché qua se moia tute e volte e basta. Eh beh. Taxi, ma mi no so come che fè. La logistica xe molto... Xe tirà. Va che lo diga a Roberto. El me ga visto al ponte dei Gesuiti. E gera da ciapar el bateo par ndar a Porano. Me vede rivar, insoma, ti ga presente un puteo un poco leca leca? Dixe, "Come so puteo?" E stava a vardarme. Che o riva in pension, ma no i perde mai el mestier. Xe incarnà. So 40 ani far gondole. Sì, ma bisogna solo star qua a pasar, eh. Parché no i asa nisun. Poi lì xe vietà. Solo i nipoti di Pasteotti possono andare. Oh, yeah, it's kind of more Viking shape. Che xe belo, sta qua. Ciao, ciao. Ciao, ciao Stefano. Ciao vecio. Se vedemo ogni tanto, eh. Ciao, ciao. Perché tanti fanno la voga alla veneta, questa è la voga alla veneta, è una passione, se poi alla fine poi a fare le regate. Fa butar su la pastasciuta perché... Varda chi che riva! Oh! Manca solo che Sandro. Odio. Perché se me vien doso go l'asicurasion. Se te vien doso, è colpa tua, cosa ti fa? Ti canceli? Nosotros no... Oh, ti sarà anca stufo de vederlo. De los palacios. No, no, carina, ti ne fa piaser veder gente apasionada che ghe piaxe. Magari fuse tuti cusì. E xe fioi che basta ciapar la barcheta, el canal, tuta forsa, che no bisogna gnente. Gnente cultura, gnente tradision, gnente gnente. Vegnù sta gambo. Fai girà. Eco, ma sapevo che... Semo tuti, sì. Che xe slargo. Semo. Largo, sì. Alora. So I'm just gonna save the space. I save the space. Okay. Invece di accelerare, lasciare in fondo e lasciare la barca andare. Perché se faccio sta roba qua con questa, sono minimo 5-6 mila euro di cantiere. Comunque, va ben, mai paura. Oh. Vora, vora. E vora. Infati ghe gera uno che San Pierota, che sta su a sinistra. Ga fato marcia avanti, xe ndà sui marmi. Mama mia. E dopo no xe a barca, xe i marmi. Xe i marmi. Dopo no xe che barche, xe i pii. Sì. Sì, sì, ora, ora. Sì. Ti ga visto? Na gondola. Xe na gondola. Ehi. Vado avanti parché carabinieri sera. Questo un po'. Eco. Vado fora. Dai che se respira intanto. Sì, quelo sì. De sera e de matina. Sì, ma stamatina, che dopo finìo la piova, gera un caldo da morire. Sì, xe vero. Era proprio insoportabile. Ciò, fin regata storica ti ga caldame. Dopo se quinta. Ciao, ciao. Stringo la curva. Ok, grazie.